Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, liuhusi Diresaun Nasionál Esteriór no Empregu, lansa dezenvolvimentu laborál mobilidade estratéjiku nian. Serimónia lansamentu laborál mobilidade estratéjia ba tinan 2022 to'o 2027 ne'e hala'o iha Timor Plaza, Suairum, Dili, tersa-feira, loron 13 fulan Dezembru tinan 2022. Diretór Ezekutivu Sentru Formasaun Profisionál no Empregu, Paulo Alves, iha nia diskursu hateten, esperiénsia Timor-Leste durante ne'e haruka ona timoroan sira ba iha rai-liur, estratéjia laborál ida-ne'e maka'as tebes ba estratéjia ne'ebé mak aprova ona iha tinan 2011, ne'ebé mak halo revizaun ba tinan 2017 no 2030. Aleinde ne'e, iha pilár tolu mak atu hasa'e demanda merkadu traballu iha nasionál, hodi aumenta espansaun timoroan servisu iha rai-liur. Hanesan ha'u hatete katak sentru formasaun ne'ebé mak hetan akreditasaun iha 27. Agora daudaun sentru formasaun hamutuk 11 maka ita apoiu hela orsamentu ba sira para sira halo operasionalizasaun ba sira-nia funsionamentu sentru ninian. I sentru sira ne'ebé mak ita fó apoiu ne'e, i ho kondisaun ida ne'ebé mak ita fó ba sira para prepara ema. La'ós atu responde de'it ba nesesidade merkadu rai-liur nian, maibé rai-laran nian. Iha fatin hanesan, Konselleiru Governansa no Dezenvolvimentu Ekonomia, Rachel Joly hateten, Governu Austrália kontente tebes atu ajuda Governu Timor-Leste, liuliu iha SEFOPE estratéjiku modalidade laborál ne'ebé mak entre Governu Austrália no Governu Timor-Leste nian. Ba traballadór sira ne'ebé mak sai husi sistema ne'e, Governu Austrália no Governu Timor-Leste ko'alia ona no sei foti desizaun tuir kazu por kazu ne'ebé mak iha. Programa mobilidade laborál bazeia ba demanda no iha tinan ne'e sei haruka timoroan 3000 ba Austrália. Partisipa iha serimónia ne'e Diretór Diresaun Nasionál Esteriór no Empregu, diretór husi formasaun sira no partisipante sira seluk. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post.